Tuni hi ka gang Pastor Seijang lhahdohna a. An neh khomna achaina hi ding tai. Mani khu ahi, tua jinu, atou khu Pastor pa. Chule langa ding khu Jojam toh anu, mounu hi. Kum hung chen lang February la hung kichai hen lang le amaho jong itobang a hinkho man ding a sei thei pouvin, keiho jong sei thei pouvin, January la vang kichai ding ahitan, tuni a kichai ni jong hi jeng tan. Hiche kah a hi itobang thil ahung lhun ding ahepon. Hichun avai malam thei pen a hitia tuna hiche vailhahna, kingailutna, ankong isoh khom ding uva tia, ivonga itha hi hen lang, hijongle, thasel cha jong le, ana khom ding ngai, jal in ana khom ding tia, kibol ahi jeh in, keiho jouse hi Pathen in phatthei eiboh uva, tahsa uva dinga damtheina achan thei a, eiho a dinga, tu hinkho a dinga jong damlai chunga Pathen in eiumpi nau, eiumpi dingin, tun tia hi ta, ankong kisem ahin.